kulembetsa zaunzika NRB kapena chipaso chakubadwa NRB kapena ena tisia kuti moyo undi maluwa siumachedwa kufota bali tikafuna kalembesa birth certificate NRB kukalembesa national identity kapena death certificate pamene na tisia kuti moyo undi maluwa siumachedwa kufota bali Malawi watu uyu tsopano anasinta lero lino dziko lino ndikaundula olembera nzika za dziko lino kuyambira ana mpaka na akulu ndicholinga choti tikhale ndi ziphaso tizidziwika monga nzika za dziko lino ukafuna kulembetsa zaunzika NRB kapena chipaso chakubadwa NRB kapena ena tisia kuti moyo undi maluwa siumachedwa kufota bali tikafuna kalembesa birth certificate NRB kukalembesa national identity kapena death certificate pamene na tisia kuti moyo undi maluwa siumachedwa kufota bali Malawi watu uyu tsopano anasinta lero lino dziko lino ndikaundula olembera nzika za dziko lino kuyambira ana mpaka na akulu ndicholinga choti tikhale ndi ziphaso tizidziwika monga nzika za dziko lino ukafuna kulembetsa zaunzika NRB kapena chipaso chakubadwa NRB kapena ena tisia kuti moyo undi malu. Masana abwino tikulandireni ndi manja awiri kuchokera kuno ku Golden Peacock Hotel mu mzinda uno wa Lilongwe kumene masana ano bungwe lona za kalembera mdziko muno la National Registration Bureau lakonza msonkhano wa tolankhani. Cholinga cha msonkhano umenewu nkuti afotokozere a Malawi kuti kodi ntchito imeneyi ya kalembera ikuyenda bwanji kuno kwathu ku Malawi. Ndikhulupirira ndithu kuti mukakumbukira bwino lino kuyambira pa 10 June chaka chino cha 2024 abungwe limeneli la National Registration Bureau anayamba ndithu mop-up registration kapati kalembera wapadera amene akulembetsa anthu m'maboma osiyanasiyana mdziko muno. Tikuyembekeza kuti pa msonkhano umene wa tolankhani afotokozera ndithu mtundu wa Malawi kuti kodi kalembera ameneyi akuyenda bwanji ndi anthu angati amene alembetsa. Komanso tikudziwa ndithu kuti pali nkhani zambiri zimene zikuchitika zokhuza kalembera ena ndi manong'onong'o amene akumveka. Tikuyembekeza ndithu kuti kudzera mu msonkhano umene wa tolankhani atifotokozera timamva ndithu malipoti kuti madera ena anthu ena akulembetsa ana kuti zimene zinzoona. Tikupira ndithu kuti timva bwinobwino. Komanso kuli nkhani ya birth registration kalembera wakubadwa kalembera wa imfa death registration zonsezi ndithu tikhala tikumva kudzera mu msonkhano umene wa tolankhani umene wakonzedwa masana ano kuno ku Golden Peacock Hotel. Ndipo aolemba nkhani kuchokera mu nyumba zofalitsa mawu zosiyanasiyana ali mchipinda mkatimu kumene akonzeka ndithu kuti amve uthenga ochokera ku bungwe la National Registration Bureau. Ndipo amene atsogolere zokambirana zimenezi ndi mlembi mu nduna wa Homeland Security amene amayang'anira za National Registration Bureau Amphatso Sambo. Komanso pali akuluakulu osiyanasiyana amene achokera ku National Registration Bureau masana ano amene akhale ndithu akuyankha mafunso osiyanasiyana kuchokera kwa atolankhani amene afika masana ano. Ndipo zonse amene akhale akuyendetsa ndi Jane Mapira Kuleya. Ndetu kuperekeni mkatimu kuti timve mmene mwambo wonse uyendere masana ano. Good morning and good afternoon rather, and welcome to this press briefing from the National Registration Bureau, where we'll be updating you
on the NRS, or National Registration and Identification System. First of all, we may have an opening prayer by a volunteer. Let us pray. Ambuye wathu akumwamba tikuyamikani nthawi ino yamasana zomwe kwambiri ifa cha nthawi imene mwatipatsa kuti tikhoza kumva kuchokera ku bungwe limene mapanga kalembera mdziko lino. Tikupemphera kuti mukhale nafe mu zonse zimene takachitike malo ano. Mzina Yesu Kristu apemphera ndi kuyamika. Amen. Thank you very much. First of all, I would like to recognize the presence of the Principal Secretary for NRB in the Ministry of Homeland Security, Mr. Mpaso Sambo. He is seated at the center. Welcome, sir. I would also like to welcome the Chief Registration Officer responsible for civil registration and vital statistics, Mr. Roderick Langwe. Welcome, sir. Yes. I would also like to recognize the presence of the Principal Registration Officer responsible for identification, Mr. Strakan Kisenga. Welcome, sir. I also welcome the Principal Registration Officer responsible for identification as well, Mr. Thomas Ndifitsa. Welcome, sir. I also like to recognize the presence of the Principal Monitoring and Evaluation Officer, Mr. Mukhupa. Welcome, sir. Thank you very much. This is part of the management of the Bureau, and they are here to update us on the National Registration System and all the developments at the Bureau. Now we may have without much further ado, we may have the remarks from the Principal Secretary for NRB, Mr. Mpaso Sambo. And after these remarks, we will take questions from members of the press. Thank you very much. Over to you, sir. The management of the National Registration Bureau who are with me this afternoon. Let me also recognize all members of the media this afternoon, all Malawians who are watching us or listening to us. Ladies and gentlemen, once again, I welcome you to this press conference this afternoon at Golden Peacock Hotel here in Lilongwe. It is now almost 2 months when the National Registration Bureau updated the nation on 4th June 2024 on issues of national registration and identification system in Malawi. But between 4 June 2024 and today, a lot has happened within NRB, to which we would like to update the nation. The update today, therefore, is important considering that the work of NRB has substantial bearing on a number of issues in the country. My statement will be in Chichewa for the benefit of every Malawian. So right now I will switch over to Chichewa so that every Malawian would understand the statement. Takulandirani tsiku la lero kuno ku Golden Peacock Hotel kuno ku Lilongwe, kumene ife abungwe la National Registration Bureau tikufuna kuti auza Malawi ntchito yathu yakalembera mene kuyendera makamaka kuchokera pa 4 June 2024 pamene tinali fotokozeraso dziko la Malawi ntchito yakalembera wathu. Masana ano ndili ndi akuluakulu anzanga oyendetsa ntchito zakalembera ku bungwe la National Registration Bureau amene ndili nawo kutsogolo kuno. Komanso tikuthokoza nonse atolankhani amene mwabwera tsiku la lero kuti mukhale nafe, Amalawi onse amene akutionera pa television komanso amene akutimvera, amayi ndi abambo. Kuchokera pa 4 June pamene tinakufotokozerani kuti kalembera akuyenda bwino ku bungwe la NRB,
tikufuna kuti tsiku la lero tikuwuzeniso mmene ntchito imene ikuyendera, chifukwa ntchito yakalembera ili ndi gawo lalikulu pakayendetsedwe ka dziko lino, makamaka ku ntchito zosiyanasiyana. Ndikamba fundo zingapo zimene zasintha, zimene tayendera kuchokera nthawi imene tinalankhula dziko lonse. Koma choyamba ndikufuna kuti tikumbutse amalawi wonse kuti kodi bungwe la NRB ntchito yake ndi chani. Ndichofunika kuti amalawi tonse tidziwe kuti bungwe la NRB ntchito yake ndi yakalembera. Ntchito yake ndi kuyendetsa kalembera, ntchito yake ndi kuonetsetsanso kuti kalemberayo akuyenda bwino, ndi kusunga kaundula wa anthu onse amene ali m'Malawi muno. Pogwira ntchito imeneyi timalembera kubadwa, ndipo timapereka ziphaso za kubadwa, timalemberanso imfa zimene zatikhudza, ndi timaperekanso ziphaso za imfa. Komanso timalembera kalembera wa chiphaso cha unzika kwa amene wakwanisa zaka 16, ndipo timapereka chiphaso cha unzika. Kwa anthu onse amene sa Malawi koma ali mdziko lathu lino ndipo ndi ololedwa kukhala mdziko lino, ifenso timalembera ndi kuwapatsa chiphaso chawo cha obwera. Pompano amalawi nonse ndikufuna tinene kuti tiyambaso kalembera wa maukwati, ndipo tizipereka ziphaso za ukwati. Timafunitsitsa kuti zizimumvetsetse kuti ntchito yathu isamasokonezeke ndi ntchito za mabungwe ena amene ali aboma. Tsopano ndi fotokoze zimene tabwerera tsiku la lero, fundo zingapo. Fundo yoyamba ndi kalembera wa unzika ndi kupereka kwa ziphaso za kalembera. Kalemberayo tu ndi wopitirira, ndipo maofesi a NRB sitimatseka. Kaya munthu akufuna adzalembetse kubadwa, amalembetsa ndithu ku bungwe la NRB ku maofesi kwathu, komanso nzipatala zonse. Chimodzimodzi imfa timalembera nzipatala zonse, komanso ku bungwe la NRB. Komanso timachita kalembera wa unzika za ma national ID malo onse amene NRB ilipo, ku ma district council kapena tine kuti maofesi pa DC boma lililonse. Komanso tili ndi maofesi ena apadera monga ma post office. Ntchito imeneyi ndiyogwirika tsiku ndi tsiku. Ifeyo tikudziwa a NRB kuti anthu ambiri amakhala kutali ndi maofesi a DC, komanso ndi maofesi ambiri a post office. Chifukwa cha ichi kuboma tinapempha kuti atithandize kuti tingafikire bwanji amalawi, ndiye tinaloledwa kulemba anthu ntchito osiyanasiyana kuti tizafikira amalawi kufupi ndi kumene akukhala. Ndiye ntchito imeneyi timagwira ngati kalembera wa madera amene pali pano akugwira ntchito. Koma tikaonetsetsa ntchito imeneyi imangobwera mwapo ndi apo, koma tikukambirana ndi amene amang'anira ntchito yolemba anthu mboma, Department of Human Resource Management and Development, DHRMD, kuti atithandizire kuunikanikanso ntchito yathu yakalembera kuti tingamayigwire bwino bwanji. Ndiye tikuchita functional review imene tikudziwa kuti pompano ikhala ikutha, ndipo ndi chilingaliro chathu kuti tizipezeka pa ofesi iliyonse ya TA pa traditional authority kuti ntchito zathuzi ziziyenda bwino. Kusonyeza kuti chikamatha chaka chino ndithu ngati zonse zingakhale bwino, tikhala kuti NRB ikupezeka kufupi ndi athu makamaka kufikira pa TA. Koma kuonjezerapo tikugwiranso ntchito imeneyi, tatsegula maofesi ena monga ku Lilongwe City, Blantyre City, Mzuzu City, komanso ma municipality onse tatsegulako maofesi a NRB monga ku Luchenza, ku Mangochi municipality, komanso ku Kasungu.
cholinga chake ndikuti anthu asamadzadzane maofesi a NRB chifukwa ntchito yakalemberayi ikuoneka kuti ndi ntchito yofunika kwambiri ndipo ziphaso zimene timapereka ndi zofunika anthu pali panopa akubwera ambiri kuti akhale ndi ziphaso zimenezi. Fundo yachiwiri imene ndikufuna ndinene ndi ya kalembera wa m'madera. Kalembera wa m'madera ameneyu akuyenda bwino. Mukumbukira kuti tinanena mu Juni muja kuti kalemberayu tinayamba chaka chatha cha 2023 mu Juni ndipo tinamaliza mu Mei chaka cha 2024. Timayigwira ntchitoyi potumiza maofisala athu ku mawodi onse ku maboma kuja. Timatumiza maofisala athu awiri kuti akhale pa center komanso timayesetsa kuti wodi iliyonse tikhale ndi masenta athu awiri kuti tiafikire Malawi onse. Tikudziwa kuti ntchito imeneyi inali yovuta komanso kunali kovuta Amalawi ena kuti akwanitse kulembetsa pa nthawi imeneyo. Ndi chifukwa chake tikubweranso ndi kalembera wina amene tikuti mop-up kapena kalembera wapadera. Komabe pa nthawi imene timayamba kalembera ameneyu Amalawi okwanira 10.4 million anali oti talemba kale mu maofisi athu akwa DC kapena ma post office. Anthu onse okwanira zaka 16 kupita patsogolo anali okwana 10.4 pa nthawi imeneyo. Pamene timamaliza mu Mei chaka chino tinalemba Malawi oposa 1.6 million atsopano. Tikunena pano mdziko mwathu muno anthu oposera 12 million amene akwanitsa zaka 16 amene alowa mkaundula wa National Registration Bureau ndipo apatsidwa unzika. Tikatengera bungwe la National Statistics Office limene limayang'anira kuyerekezera kuti pa nthawi yakuti anthu adzakhala ochuluka chonchi, manambala awa akusonyeza kuti 11.6 million people akuyenera kukhala ali Malawi muno amene akwanitsa zaka 16. Ifeyo tadutsa ndipo tili pa 103%. Chifukwa chakuti ife timalemba anthu amene abwera kuti dzalembetse koma anzathu ayeneso amakhala ngati akuchita estimation. Ndi chifukwa chake maiko otsogola masiku ano samachitanso census omayendera khomo ndi khomo kuyerekeza koma amagwiritsa ntchito mabungwe ngati NRB kudziwa kuti mu dziko muli anthu angati. Ifeyo manambala amene tikugwiritsa ntchito ndochokera mu 2018 Population and Housing Census Report imene a National Statistics Office anatulutsa. Ndiye ndichosangalatsa kuti tafikira ndithu Amalawi wonse amene tikuyenera kuafikira. Amene atsala ndi amene manambala oti sanakwanitse kulembetsa ndi ife. Fundo yachitatu ndi mop-up registration. Kalembera wapadera ameneyu tinasintha tsopano njira yoti tafikire Amalawi amene sanakwanitse kulemba aja tiafikirebe. Kuti tifike kufupi ndi Amalawi wonse tikugwira ntchito ndi maboma wonse, ma DC wonse chifukwa mwa malamulo DC ndiye bwana mkubwa wamkulu wakalembera mboma lililonse. Ndiye a DC kuphatikizanso District Registration Task Force Committee imene mathandiza a DC komanso Full Council Committee imene mapezeka ma MP komanso makhansala ndi ena onse ndi mafumu omwe akutithandizira kuyang'ana kalembera ku boma lililonse. Kusonyeza kuti mop-up ameneyu mmene akuyendera kuchitipa sangafanane ndi mmene akuyendera ku Nsanje. Tikufuna kuti DC aliyese ndi Full Council yake ndi makomiti onse akalembera komanso office ya NRB mboma lija liwonetsetse kuti Malawi aliyese wapatsidwa mpata woti alembedwe. Chimene chasintha ndi chimenecho ndipo tikudziwa kuti kubweretsa njira imeneyi Malawi aliyese akhala ndi mpata woti alembedwe chifukwa chakutinso tikubwera kudzera ku center ina iliyonse. Kusonyeza kuti center iliyonse Malawi muno ifikiridwa, center iliyonse mboma lililonse ifikiridwa motsogozedwa ndi akuluakulu aboma pa boma lililonse. Fundo yachinayi ndi kugawa kwa mafomu ngati mafomu ochitira kalembera. Ifeyo a NRB tikufuna tinenetse ndipo Amalawi wonse atimvetsetse kuti ntchito yoyendetsa kalembera ili m'manja mwa bungwe la National Registration Bureau NRB. Ndipo ndi NRB yokha imene imagwira ntchito imeneyi
ndipo ndi NRB imene imasindikizitsa mafomu ndi kugawa mafomu. Ntchito imeneyi chifukwa ili m'manja mwa NRB mwa malamulo, nthawi zina timatha kuyitsitsa pang'ono kuyifikira kwa anthu amene akugwira ntchito ku chipatala amene akutithandizira nkhani ya kalembera wakubadwa, komanso nthawi zina mwina ma head teacher aziphunzitsi atithandizira ku nkhani ya kalembera wakubadwa. Mwezi wa 2022 tinagwira ntchito ndi aziphunzitsi kulemba kalembera wakubadwa m'masukulu. Komanso kwakukulukulu mafumu onse tikayatenga malamulo a NRB, mafumu aja ndi ma local registrars ndi amene amayendetsa kalembera m'mudzi mwawo. Mboma lililonse DC na amene amayendetsa kalembera. Ndiye timatha kuafikirira anthu amene wakuti akhale ndi mafomu kuti athandizire ntchito imeneyi. Koma tikamagwira ndi ntchito zimene zimwapadera timalengeza kuti tikugwira ntchito iyi tikugwira ndi anthu awo. Fundo ya namba 5 ndi ya kusindikiza kwa ziphaso za unzika. Mukudziwa nonse kuti kuchokera chaka cha 2021 mpaka ndithu kutha chaka cha 2021 kumayamba 2022 tinakumana ndi mavuto ambiri kumbali yosindikiza ziphaso za unzika. Ndi tinakhala pasi nkuona kuti ntchito imeneyi ndi yayikulu, tipange bwanji kuti ntchito imeneyi iziyenda bwino. Pofika chaka cha 2023 ufika chaka mpaka cha 2024 tikusindikiza ziphaso zambiri. Pa mwezi tikumasindikiza ziphaso zoposa 200,000. Ndiye kuti tikwaniritse pamenepa zimene tapanga ndi kugula zipangizo zosindikiza ziphaso zowonjezera. Ena munabwera ndithu atolankhani munadzaonerera tikutulutsa makina amene tinayamba kugwiritsa ntchito mu February. Tinagulaso maprinter ena owonjezera kubwezeretsa amene anaonongeka. Tinaphunzitsa ma technician athu kukoza makina amenewa. Komanso kuona kuti chaka chinochi tikufunika kuti tisindikize ziphaso zambiri. Ziphaso zina takhala tikusindikiza kunja, zambiri zinabwera ndipo pali pano pazikugawidwa. Ziphaso zokwana 1.8 million zikugawidwa wiki inoyo. Zimene mwa izo zambiri nizoti zinayi zatsopano. Mukhoza kuona kuti pazonse zimene tikuchitazi ntchito iyi ikuyenda bwino. Ndipo ife cholinga chathu ndi chakuti pokwana September Malawi aliyense amene walembetsa akuyenera kuti akhale ndi chiphaso chake cha unzika, ndipo akhoza dzakwanitsa kugwiritsa ntchito chiphaso chimenechi kuti kagwiritse ntchito yosiyanasiyana iliyonse. Ndipo tikuwapempha Malawi kuti pali panopa tikugawa ziphaso za unzika m'masenta monse amene anakalembetsera apite ndithu akatenge ziphaso. Mwina ena ayamba kulandira ma SMS pa phone kunena kuti ziphaso zawo za unzika zafika, ndithu uthenga umene uchoka ku NRB apite akatenge ziphaso zawo. Nkhani ina ya namba 6 ndi kugawa kwa ziphaso za unzika. Mbuyomu chifoti timasindikiza ziphaso zochepa timakhaso ndi mavuto kuti ziphaso zambiri sizimatengedwa. Ndeta ndi ziphaso zochuluka maofesi athu amene ali maboma kwa DC. Kuphatikizapo ziphaso zimene tinasindikiza kunja, tikugawa ziphaso zonsenzi pozisakasaka kuzisakatula kuziika pamodzi kuti ziphaso za boma ili zikhale pamodzi, zikafika kuboma kuja ziphaso za senta ina zikhaleso pamodzi, komanso ziyalidwe monga mmene anthu analembetsera pa senta paja kutengera ndondomeko ya mayina awo kapena ndandanda wa mayina awo. Ndiye ziphaso zizafika m'masenta anthu akulandira ndipo ambiri akusangalala. Komanso tikamatumiza timaonetsetsa kuti zikuyenda ndondomeko yabwino, kuphatikizapo chipepala chosonyeza amene ziphaso zawo zatuluka kuti akasayinire. Nkhani ina ndi ya registration of foreigners kapena kuti kulemba anthu amene si Amalawi. Ifeyo mwa malamulo timaloledwa kulemba munthu wina aliyense, kuphatikizapo anthu amene abwera kudzera ndondomeko zoyenerera ndipo alowa mdziko lino alozedwa ndi bungwe la
lona anthu olowa ndi otuluka kamene Department of Immigration and Citizenship Services anthu amene wawa ngati apatsidwa permit kuti akhale ku Malawi kuno timawalemba kuti akhalenso mukaundula. Tili ndi ntchito yoyembekeza kuti amalawi okwana 50,000 akuyenda kulembedwa. Pali panopa tangolembako amalawi okwana 5,000 koma ntchito imeneyi kupitirira. Ndineneponso pa nkhani ya kalembera wakubadwa birth registration. Kalembera ameneyo ndofunika kwambiri chifukwa imakhala ngati foundation kamene kuti maziko akalembera. Pali panopa tumakumana ndi mavuto osiyanasiyana mwina nkhani yolemba ana chifukwa kuti kalembera wakubadwa sitinamalize koma ngati dziko tikuyenda bwino kuposa maiko ena onse ambiri. Kalembera ameneyo timalemba anthu onse kuwapasa chiphaso chakubadwa ndipo kalemberayu akuchitika pa chipatala chilichonse m'Malawi muno. Ndipo tikunena pano takwanitsa kuti kalembera azichitika pa zipatala zonse zikuluzikulu komanso mwana ngati wabadwa asanatuluke mu chipatala muja ndi mayi wake alandiretu chiphaso chakubadwa birth certificate. Pali panopa tapeza njira zoti kalembera amene azichitika tagula makina ochitira kalembera amene wa tablets amene tagawa mzipatala zambiri kuti kalembera azikhala ngati online pompo. Kusindikiza kokha pali panopa ali mzipatala zikuluzikulu zokha amene akulembetsa ku zipatala zing'ono amadikirabe masiku angapo mwina sabata imodzi kuti ma certificate awo afike koma ndikalembera oti akuchita bwino. Ndiye tikudziwa kuti pamene tamulemba Malawi aliyense ali wang'ono tampasa chiphaso cha kubadwa akakwana zaka 16 akangobwera kuti akapemphe chiphaso cha unzika. Ndiye kuti nkhani imene yoti ana akulembedwa ndiyo timvetsetse bwinobwino kuti timalemba adi ana koma kuwapasa chiphaso cha kubadwa. Pali panopa talemba amalawi oposa 3.2 million. Mukaphatikiza ndi 12 million ija mukuona kuti amalawi oposa 15 million alembedwa. Ndi dziko lokha limene likuchita bwino nkhani yakalembera mu dziko lonse lapansi lino komanso mu Africa muno tili patsogolo. Mukafufuze nkhani imene ndiyoona yokhayokha. Ndiye tikudziwa kuti pamene mwana wabadwa akulandira chiphaso cha unzika cha kubadwa, chiphaso cha kubadwa chimene chimaperekedwa kwa mwana akati wabadwa akafika zaka 16 munthu akulandira chiphaso cha unzika. Koma pali amalawi ena amene sanakwane zaka 16 chiphaso cha unzika sangakwanitse kulandira chifukwa kuti malamulo sakuwalola. Komanso mene amabadwa ndiye kuti kalembera anali asakuchitika wakubadwa. Anthu amene wawa pali panopa analipo kwana 8 million koma tikuchotsera pang'ono. Nambala ya anthu amene atsalawo tikuyenera kuti tafikire kuti aliyense apatsidwe chiphaso cha kubadwa. Kuti akaona zaka 16 apatsidwe chiphaso cha unzika. Ntchito imeneyi tifuna tigwire mwapadera ngati campaign, birth registration campaign kufikira aliyense. Pa nthawi imene tidzena kuti tsopano Malawi aliyense walembedwa ndipo ngati dziko tili patsogolo kufikira Sustainable Development Goal ya United Nations 16.9 kuti aliyense alembedwe. Ndipo tikudziwa kuti ifeyo ngati Malawi tikudziwika kale kuti tili patsogolo ndipo tikudziwa kuti tidzakhala oyamba kukwaniritsa SDG indicator imeneyi. Ndikambepo za kalembera wa imfa ndayenapo kale kuti kalembera wa imfa amachitika zipatala zonse komanso amachitikanso ku midzi kumene imfa zikuchitika chifukwa timagwira ntchito ndi local Ministry of Local Government, National Unity and Culture ndi mafumu awo. Kalembera amachitika ndipo akuyenda bwino ngakhale pali mavuto ena ndi ena koma tikayerekeza maiko anzathu chifukwa kuti kalembera wa imfa amakhudzana ndi zikhulupiriro zosiyanasiyana. Ifebe tili patsogolo pali panopa talembera ndithu kuposa 120,000 imfa zimenezo ndipo tikupitirira pali njira zimene tayika kuti tionetsetse kuti imfa zimene sizinalembedwe nazonso zilembedwe. Nchifukwa chake tikamaita kalembera wa madera ameneyu kamena kalembera wapaderayo tikulemberanso imfa zonse. Ndikambepo za kalembera wa ukwati, marriage registration, ifeyo ngati bungwe la NRB
tili ndi mphamvu zolembera kalembera, koma monga amene mukudziwa kalembera wapanopa akumachitika ku Department of the Registrar General, koma amagwira ntchito ndi DC. Ifeyo tikatenga mphamvu imeneyi ndekuti kalembera azikhala wa online, ndithu kuti tizidziwa kuti amene wachita ukwati ndi ndani, azipatsidwa certificate imeneyo kuti munthu sanganame kuti certificate yaperekedwa ndi boma, komanso tizidziwa kuti maukwati anthu akamasiyana kuti zikuyenda bwanji. Pomalizira ndingonenapo za nkhani zina zingapo zosiyanasiyana zimene zili zofunikanso kuti tiyawuza Malawi pa tsiku la lero, chifukwa nkhani izi zakhala zikuzungulira kwa aliyense mu dziko lino. Nkhani yochotsa tsiku lotha mphamvu la chiphaso cha unzika, nkhani imene tikutsimikiza kuti tsiku lochotsa mphamvu chiphaso cha unzika inayimitsidwa. Chiphaso chilichonse pali panopa ndi chogwira ntchito mpakana pa 1 January 2026. Ndiye anthu onse amene amapereka ma-transaction kamene ma-service kwa anthu, ndithu munthu akabweretsa chiphaso choti chikusonyeza kuti chikusonyeza date lochita expire, chilandireni munthu mumpatseni service imene akufuna. Pakakhala kukayikira tifikireni ifeyo INRB kuti tikufotokozereni monga mmene malamulo akutilolera kuti tinene kuti munthu ndi olembetsedwa ndi NRB kapena sanalembetsedwe ndi NRB kapena ndi munthu weniweni, ndipo ma details onse timatha kupereka monga mwa malamulo amene angatilolere. Pali nkhani ina yokhudzana ndi kalembera ndi chiphaso cha unzika. Mundimvetsetse kuti nkhani imeneyi ifeyo tikunena pano chifukwa choti ndife abungwe la NRB loyang'anira kalembera, ndipo tikulankhula mwa malamulo akalembera osanena za malamulo ena aliwonse. Mwachitsanzo, section 12 ya malamulo oyendetsera chisankho kuchokera chaka cha 2023 likunena kuti munthu aliyense amene akhoza kudzalembetsa pa chisankho akuyenera kusonyeza umboni kuti yeyo analembetsa ndi bungwe la NRB, ndipo umboni umenewu ukhala uchoka kwa NRB kuti asonyeze kuti analembetsa. Kodi ifeyo ngati NRB tikana kuti munthu analembetsa ndiye tikutsimikiza kuti analembetsa, pali njira zotani? Pali njira zosiyanasiyana. Njira yoyamba ndi khadi ija imene ikunena kuti ili ndi tsiku lopanga expire kapena lotha mphamvu, koma chifukwa choti tsiku lotha mphamvu linachotsedwa padakali pano, ngakhale chiphaso choti chili ndi tsiku lakuti chinatha mphamvu, chiphaso chimenechi munthu akhoza kutsimikiziridwa kuti yeyu ndi Malawi ndipo analembetsa ndi NRB, ndipo unzika wake kupitirira sunayimitsidwe. Komanso amene chiphaso chake sichinatuluke, timakhala ndi kalisiti kamene NRB timapereka kuti akapita ku banki amulole kuti athe kugwiritsa ntchito. Palisiti paja pamakhala zosiyanasiyana kuphatikizapo nambala ya ID ya munthu uja. Ngati wakwana zaka 16 kadi sitinatuluke, ndikuti nambala yake ikachitidwa generate system mwathu imasindikizidwa pakapepala kameneka, ndikuti yeyo ndi nzika tamutsimikizira. Chifukwa kuti unzikawo umabwera kuti munthu afufuzidwe mosiyanasiyana kuti tamulembadi kuti ndi Malawi. Nkhani ina ndi zimene anthu amanena kuti NRB akulembana. Amalawi anzanga, nkhani yolembana ku NRB siyoona, ndipo ndikufuna kunena kuti palibe nthawi imene NRB imalemba mwana nkumpatsa chiphaso cha unzika. Tikalemba ana ndi tikuwalemba kuti tiapatse chiphaso chakubadwa. Timafuna pamene papa ndithu Amalawi amvetsetse kuti ana amene amalembedwa ndi chiphaso chakubadwa osati kupatsidwa chiphaso cha unzika. Kuti titsimikize kuti mwanayo anabadwa tsiku lanji, chifukwa tikuchokera mu njira yonena kuti sitikudziwa anthu ambiri tsiku limene anabadwa ambiribe, koma pali panopa
tikudziwa kuti makolo samatha kuyiwala chifukwa kumakhala buku la kusikelo nthawi ina lakutchalichi. Makolo aja amakhala ndi umboni onena kuti mwanayudi ndi mwana wanga anabadwa tsiku lakuti. Ndikufuna ndinenetse kuti munthu amene akupereka umboni wabodza ku NRB ndi mlandu. Ndiye ngati pali makolo mwina amanama umenewu ndi mlandu, komabe kuposa kwa makolo timafikiranso afumu ndi adindo ena amene amatha kuperekera umboni kuti munthu yudi tikumudziwa anabadwa tsiku lakuti. Ndiye ifeyo NRB sitimalemba ana, ndipo amalawi aonetsetse kuti asapereke umboni wabodza kuti anamize ofisala wa NRB kulemba ana. Ngati zingathe kuchitika kuti ofisala wanamizidwa, paliso njira zimene timapanga kuti titsimikize kuti munthu uyu anabadwa mu nthawi yoyenerera, mwina kufusa mapepala ena owonjezera kuti tithe kumvetsetsa kuti akunena munthu ndi zoona. Pa nkhani yomaliza omweyi ndimangofuna ndinenepo za nkhani ya mademo, kuti NRB tiyachitira mademo. Ntchito imene tikugwira ifeyo ngati abungwe la NRB ndi ntchito ya Malawi aliyense, si ntchito yophweka. Tikupempha Malawi wonse kuti atithandize kuti zonse ziyende bwino. Mmene mwaoneramu, mmene mwamveramu, mmene mukuonera kunjaku, ifeyo ndi dziko limodzi limene lili patsogolo kwambiri kuyendetsa bwino ntchito yakalembera. Pali panopa ndanena kale kuti ziphaso zoposa 1.8 miliyoni zikugawidwa wiki inoyo, ndipo ziphaso zambiri zikusindikizidwa pa mwezi. Tikusindikiza ziphaso zoposa 200,000, si ntchito yophweka imeneyo. Komanso tikuonetsetsa kuti kalembera akuchitika kumafikira Malawi kumadera konse kumene ali. Imeneyi ndi ntchito ndi tikufuna inu kuti mutithandizire kuti ntchito imeneyi iyende bwino. Ndiye ndikupempha atsogoleri onse amene mwina akukayikira kugwira kagwiridwe kathu ka ntchito ngati NRB atifikire kuti tithe kuwayankha bwinobwino, nkuwawunikiranso, nkuwawuza ndi mmene tikugwira ntchito. Ngati pali madando ndiye kuti tikambirane kuti tingathane nawo madando aja motani. Ndiye ngati pali maganizo oti anthu achite mademo ku NRB achedwetsa ntchito yayikulu imene NRB ikugwira kuti ilembe Malawi aliyense impatse ziphaso za unzika. Ndikumalizitsa tsopano, koma ndimafuna ndingonenaponso zinthu izi mwachindunji, kunena kuti ife bungwe la NRB talemba anthu oposa 12 million ndi kuwapatsa ziphaso za unzika, anthu amene oti akwana zaka 16. Komanso talemba anthu okwana 3.2 million kuposera apo amene tapatsa ziphaso zakubadwa. Tikaphatikiza manambala awiri osewa ndekuti tikufika 15 million, imene ili 76% ya Malawi aliyense kuti akulembedwa. Kuchiphaso cha unzika chokha talemba ziphaso zokwana 12 million, zimene ndi nambala yayikulu kwambiri kuyerekeza ndi manambala amene a National Statistics Office anatipatsa. Ndekuti ifeyo National Population Register yathu ikuthamanga kuti ifike 100%, tidzafika nthawi imene aliyense adzakhala kuti ndi olembedwa kale. Chimenechi si chinthu chapafupi, chatengera inu kutithandiza, Amalawi onse kutithandiza, maofisa amene tikugwira nawo ntchito, komanso akuluakulu athu kuboma amene amatiyang'anira kuti ntchito imene iyende bwino. Pomaliza tidzapitiriza kuonetsetsa kuti ntchito yakalembera ikuyenda bwino monga mwa malamulo amene tinapatsidwira, kuti ifeyo ngati NRB timulembe Malawi aliyense. Ndikuthokozani chifukwa chomvera, komanso Ambuye atidalitse tonse. Zikomo kwambiri. Thank you very much, sir, for those remarks. We may now quickly take questions from members of the press. You state your name and the media house where you hail from, and then the question. We'll take several questions at once, and then the management can respond to those questions. Over to you, sir.
translate mukambapo nkhani yokhudza ma demonstrations then mafuna ndifunseko nkhani yokhudza ma intern amene ali mbakalata makamaka ma intern amene amagwira ntchito ndi bungwe lanu la NRB ali mbakalata kuyambira tsiku la mawa ndiwo kuti musapitirizaso kugwira ntchito pokhapokha mutapatsa mwina malipiro awo kulankhula kwawo nena kuti mumakhala mungowayankha kuti muonabe ndiyero aona ngati panali nyimbo imene kuti bwanji ngati kwa munena kuti kompani mufuna malawa ambiri ziphaso zawo zikhale kuno alandira ndiye simukuona kuti maintern amene akatula pansi akasiya kugwira ntchito ndiye kuti sizikuthekanso imene kuti zipanga ziphaso kuti timalize msangamsanga zikomo kwambiri Mr. Anthony Manda chifukwa cha funso lanu kuchoka ku Transworld Radio ndimayembekeza kuti funso limene likhale loyamba ndithu chifukwa ifeyo ngati bungwe la NRB ntchito yathu kuti iyende timagwiritsa ntchito makina amene tili nawo komanso timagwiritsa ntchito anthu amene amatithandiza kuti agwiritsa ntchito makina aja komanso kuti ntchito yathu iyende bwino timathokoza kwambiri ntchito yabwino imene akugwira ma intern komanso ma staff onse a NRB komanso kuphatikizapo mafumu ogwira ntchito zakuchipatala komanso aphunzitsi amene amakhala kutithandizira mwaona kuti ugwira ntchito ndi anthu osiyanasiyana anthu onsewa timapatsa malipiro awo kutengera ndi mgwirizano umene ulipo komanso malamulo a boma akakhala ma intern timapatsa contract imene ikunenedwa kudzera ku bungwe la Ministry of Labor unduna wona za ntchito ndipo contract imene aliyesa amasayina kuti ndidzagwira ntchito imene ndidzayenda ndalama izi pa nthawi iyi anthu onsewa ali ndi ma contract awo ndipo siwokakamiza intern aliyesa akhoza kutsazika ndipo amatsazika adi ambiri kuti pepani ndinabwera udzaphunzira nawo ntchito pano ndaphunzira ntchito ndikupita ndatengedwa kuti ndikalowe mwina ku polisi kapena ndikayamba ntchito ina zimenezo zimachitika ma intern sitimayembekeza kuti angafike pamene alilipa koma talankhula nawo chifukwa ambiri ndi ana akufuna aphunzire ntchito ndi management yathu yalankhula nawo mwina papita masabata awiri ngati si atatu nkuwaunikira zonse zimene zimayendera kuti kuboma tisikuti ngoti ndifuna chakuti basi tsiku lomwelo uzatheka patience ndiyofunika ndipo avomereza kuti ndizoonadi chifukwa panalibe amene ndalama zake sanalandire ndalama zawo nthawi yake ikakwana timapereka koma iwo aja akafika ku field kuja amaona kuti kuno ndakakhala ndi ndalama zambiri bwezi zinthu zikuyenda bwino koma ntchito umayamba wagwira kaye kuti patsidwe ndalama tikunena pano ambiri akhala kulipiridwa koma tilinso ndi mavuto ena amene amakhala kuchitika ambiri amapezeka kuti alibe account number mwachitsanzo list tinayo ma account ndalama zambirimbiri zakhala zikubwerera kulipira kukaona kuti account imene anapereka si yawo ndi timakumana ndi mavuto ngati amene koma atsogoleri awo aja zambiri samakhala kuti akuzidziwa tinafotokozera zonsezi dzuloli talandiranso ma returned ena ma unpaid amene akuapanganso process kalata amene mukunenayo isinatifikire ku NRB tinangomva kuti kwatuluka kalata akuti ma intern apanga strike koma sitoyembekeza intern oti ndiozindikira kuti adakali ndi tsogolo kuti adzagwire ntchito pa moyo wake kuti angamaganize kale basi maganizo amademo ntchito sanayambe ndikwapempha anyamata amene wakuti ngati pali vuto lilonse atipeze pali njira zoti tingathandizire koma kalatayo titayiona akunena kuti akufuna achite mademo tinafufuza anthu amene ayikidwa pa masignature apo wina wake wangu atenga nkuwayika umene onso ndi mlandu ndi tidandaula kwa oyenera kuti ayifufuze chifukwa anthu amene alemba apapa atalankhula nawo ahead a human resource athu alembanso kalata ina yopepesa kuti zimenezozo si iwowo anangouzidwa kuti anangoyikidwa mayina awo pakalata imene munthu wina wake anangoganiza ndiye poti tikugwira ntchito ndi anthu ambiri si chinthu chapafupi timakhala ndi anthu ogwira ntchito a temporary kumadutsa 1000 chomaliza chimene ndingafune ndinenenso pa mafundo yomwe ndi akuti achinyamata awatu timanena kuti lemberani ntchito kumene mumakhala chifukwa mbuyo mutakhala tikugwirapo ntchito zimenezi kumapezeka kuti munthu achoka ku nsanje akagwira ntchito kukalonga kumene uja akakumana ndi vuto limabwerabe kwa ife ndetana kuti iya aliyense apereke mpata kwa amene afuna aphunzire ntchito kudera la kwawo senza kuti munthu wotagwira ntchito kusalima timatenga ogwira ntchito kusalima address ya kusalima komweko ngati alipo ena mwina amakhala kuti ananena kuti akhala ndi abale awo
koma asanayambe ntchito amauzidwa kuti inuyo muzigwira ntchito ku Salima kuno kumene mwanena, ndi amagawa kudzera kwa DC kuja ndi district section task force ija nkumaona kuti tapititse uku agwire ntchito yakuti. Zikomo kwambiri, ndafuna kuti pamenepo ndikhalitsepo chifukwa ndi nkhani yayikulu yumadabwitsa kuti koda kuyitsogolera nkhani imene ndi ndani. Jina langu ni John Poka ni mshauri wake. Nimefuna nina mtango jianza kwa kiungo zangu wale wote na sita nzuri. Mambo kwa sisi ni kwa kwa kiangazi ni kwa msako wa basi za umaso pa marriage na mugumena kuti musika online kwa kuti anasaidia sasa kwa kuna bila kwa ina pali ndio ndio zotani naso kazi kala umboni tani mimi muziona kuti tumugize kuti awili amene akufuna mali certificate awatana kwa kujua kuti mali Solanga romaliza kwena la bi act ya mali ya zile leta kwa mziki za national public tax kwa hapo sasa za 60 ndio vizuri kwa mimi hapa nikusema kiteta wakati wa zika ndi kanisa sana mina nikutida kwa chai kwenda rafiki kupitia kwa kiteta o mina majibu ndio hii drug politics as NRD the difference that between the now the registration age 16 and the voting age zikomo kwambiri, ndinapempha kuti ndizingoyankhiratu ndicho linga choti tithamangiretu. Zikomo kwambiri John Poka yuni chifukwa cha mafunso anu. Ndikupatsani nambala ya makhadi amene tapanga issue, koma pali panopa ndikudziwa kuti chifukwa nanga situpanga issue every day, koma as at yesterday tinali tili pa 97% according to the estimate, koma manamba ndikupatsani. So ni ntchito kuti ikuyenda bwino, koma tikukhala tikulembabe anthu ena, tikukhala tikusindikiza ziphaso, tikukhala so tikugawa tsiku lililonse, ndeni nambala yoti ikupita ikusintha-sintha. Mundimvetsetse za kalembera wa ukwati. Tikunena kuti kalembera amene yuyu azichitika real time osati online. Soyenza kuti ukwati ukachitika kukalonga uzipita mu database imodzi, uzipita mu kaundula umodzi. Ndeti munthu ngati wakwatira kukalonga afuna akwatireso kuchikwawa, zioneka kuti munthu uyu wakwatira kale. Ndiye pali process yake imene inakonzedwa, ndipo ntchito yonseyi tagwira molumikizana ndi anthu ena onse. Tiyamba pilot pompano tikuyeserera kalembera amene yuyu ngati nkotheka mwezi omwe uno mwina September, koma miyezi yake omwe ino kuti tione kuti kalembera azikhala bwanji. Chifukwa achalichi ndi wonse amene amagwira ntchito imene mwa malamulo talumikizana nawo ndithu, ndi ntchito yabwino kwambiri. Soyenza kuti tikhala tikupitabe patsogolo ngati dziko. Munadzane napo za kuti kodi munanena mchizungu, are you being dragged into politics chifukwa cha voting age imene ili 18 years ndi kalembera amene mapanga pa 16 years. Ndinkhani ngofuna umvetsa basi. Akunena kuti munthu ayambe skulu ali nzaka 6. Ndimene zinthu zilili, munthu akwana zaka 6 ayamba skulu. Ife anatibweza tinapezeka kuti kuyamba skulu tisanakwane zaka 6. Kupachika dzanja pamutu osafikira khutu linali. Ndeti kunena kuti amene wakwana zaka 16 akwena kuti alembedwe nkupatsidwa chiphaso. Chiphaso timati nambala ija, national ID number.
ameneyo sindikuti akalembedwa ku NRB ndikuti apita ku meki akalembetsa chisankho. Ife tikungopanga za kalembera wa NRB wa chiphaso cha unzika. Chiphaso chakachitenga mwana wa zaka 16 ndikuti akapita ku school ali ku university akatengera loan kuti ayambire school. Kaya kufuna apite kunja akatengera chiphaso cha paulendo passport. Tikadutsa pamenepo tikubwera zaka 18 zimene ameke amanena. Tikamulemba munthu uja akapita kumeka amanena kuti abwezedwe. Sizingatheke chifukwa makina amene amagwiritsidwa ntchito ndoti ndozindikira ndanzeru. Ndiye ifeyo ngati bungwe la NRB timalemba munthu wa zaka 16 nkupeka proof kuti munthu walembedwa. Namba la ndikufuna ndipange confirm imene munapempha ndikupatsanibe. Zikomo kwambiri. Ine ndi Patrick Kajere kuchokera ku Umunthu FM. Ndimafuna ndadziwa kuti ndondomeko yakalembera imene mukufotokozayi kodi munakhazikitsa ndondomeko zotani zofikira ana school amene amakhala ma boarding komanso mwina ma universities osiyanasiyana pozindikira zoti ena mwa iwo sakhala ndi nthawi yona zoti atha kuyendera malo amene munakhazikitsa kuti muchite kalembera wanu. Zikomo. Zikomo kwambiri. Funso labwino kwambiri. Munthu akakwana zaka 16 akuyenera kubwera ku NRB afike pamaso pa officer wa NRB kuti alembedwe. Ndiye pali ndondomeko zake akuyenera kubweretsa mboni kapena kholo likhale mboni. Ana amene ali ku skulu amabwera ndithu nthawi zambiri akatsekera komanso timatha kuafikira naja m'masukulu muja. Ngati ali ndi zoyenerera choyenera choyamba akwanitsa zaka 16 chachiwiri ali ndi umboni oti anthu awiri awachitire umboni ndi Malawi anthu amene watima walemba. Ndi munjira imodzi ya ngati outreach registration imene machitika pa district ililonse. Chachikulu ni choonetsetsa kuti tatsata malamulo komanso tatsata ndondomeko zakalembera. Munthu aliyense akaona zaka 16 ndi wololedwa kuti timulembe ndipo zimachitika. Ndingopezerapo somwayi kunena kuti pala anthu ena sali mu dziko lino tikuyamba ngati nkotheka tiyambira ndi South Africa takambirana nawo kale aku Malawi High Commission ku consulate ya South Africa kuti tikhale ndi office yathu kalembera zichitika kumene kuja pa zinthu zina komanso tukambirana ndi aku London amene yoti tufuna tione kuti tingayambe bwanji ntchito imene. Koma kwina ndi kwina tili ndi maplani ochita outreach kusonyeza kuti tikhoza kukambirana ndi mwina aku Washington DC ku America kuti atikonzere anthu osali amene ali kumene kuja kuti tsiku lakuti NRB azakhala malo akuti kuti apatse service ya anthu a Malawi. Izi zikuchitika padakali pano chifukwa tufuna tibwere ndi njira zabwino zoti anthu asamavutike koma pali panopa njira zake zilipo ndi zimene zikuti tikuyenera afikire anthu aja kuti alembetse ngati ali ndi zoyenereza. Ndine Robert Chandilira kuchokera ku Blantyre Synod Radio. Ndili ndi mafunso awiri. Funso loyamba munafotokoza kuti ngati NRB mwagulako zida zina zatsopano zimene zithandizire kuti mwina ntchito yakalemberayi iyende mofulumirako. Kodi zida zimenezi zikhale malo ena onse amene munafotokoza kuti mwina mwa DC ndi mwina kapena pali malo specific amene zikhale zida zimenezi kuti zizigwira ntchito. Funso lachiwiri mmodzi mwa anthu amene ali ndi chiganizo choti mwina apange zionetsero pa 8 August anafotokozapo kuti mwina ali ndi chilakolako choti munakatha kukumana mwina ndikukambirana mwina pa madandu ena amene anali nawo ndipo anaperekanso phone number pa kufotokoza kwake. Kodi ngati NRB muli ndi ganizo kuti mutha kukumana nawo? Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri Mr. Robert Chandilira. Ndiyambire pa nkhani ya makina ogwiritsa ntchito. Ifeyo ziphaso zathu zaunzika timasindikiza
malo amene ali otetezedwa oti kusafike munthu wina aliyese, ndipo ogwira ntchito akhale oti aloledwa kuti agwire ntchito yosindikiza ziphaso zimenezi. Pali panopa sitinafike maboma monse kuyika ziphaso chifukwa ndife okwaniritsidwa kuti kumene timasindikizira ziphaso zija tikukwaniritsa kufikira aliyese, komanso ndi mwina makampani ena amene anatithandiza kuchokera mbuyomu. 2017 ziphaso zonse zaunzika zinasindikizidwa kunja, nde timagwiritsanso ntchito njira ngati imeneyo, ndi makina sitapititsa kale kumaboma. Ku nkhani ya ma demonstration kuti akupempha kuti tilankhulane, ifenso tikunena kuti ife titokonzeka. Maofesi athu ali ku Capitol Hill ku Lilongwe, amene ali ndi vuto la ndi NRB akhoza tulembera kalata kamene kutifikira, komanso amalawi amene mwina ali ndi dandaulo akhoza kutumiza email, akhoza kulemba WhatsApp ola SMS, komanso akhoza kuimba phone. Tili ndi konseta yathu imene ndiyo fikirika ndi wina aliyese. Namba yake ndi 013-700-700. Timagwira ntchito choka 6 koloko mawa fika 6 koloko madzulo. Ndi timasunga ma complaints onse anthu amene anthu abweretsa. Tikaona ma complaints aja timaona kuti tumize kwa akuluakulu kapena tipange nawo tilu motani. Ndefeyo ndithu tikupempha amalawi onse akufuna kwabwino kuti atifikire kuti tigwire nawo ntchito limodzi, malo moti tikugwira ntchito ngati kulimbana. Chifukwa ntchito imene tikugwira ifeyo ndi ntchito ya dziko lonse lapansi la Malawi muno, kuthandizira dziko lonse lapansi kuti dziko lathu lizioneka kuti tikupita patsogolo. Ndi ngati tikufuna tigwire ntchito bwino ya Malawi, tiyeni tigwire ntchito limodzi. Okay, ine Mike Arnold Mbalale kuchokera ku PLFM Radio komanso Great Dominion Television. Nali mafunso angapo mwina chifukwa cha nthawi loyambirira kuti mwapereka data yokhudza na ma ID amene mwapanga print. Kodi mukhoza kupereka data imene yoyo potengera ma district, kuti district yakuti mwapanga print angati, nanga chigawo chakuti mwapanga print angati, malinga ndi anthu ena amene akumadandaula nkumakhala ngati mwina zikulowa ndale, kuti paoneke kuti pali transparency komanso fairness. Lachiwiri, kodi ngati bureau mudzaonetsetsa bwanji kuti pasakhale voter suppression, kuti anthu mwina amene afuna kuponya voti aponye voti, kapena nthawi zinanso anthu amatha kukhumudwa chifukwa choti alephera kulembetsa maka madera amene vena akuona ngati ndi madera a opposition. Funso lina ndira kuti muli ndi maplani a mtundu wanji zitachitika kuti mwina mwalephera kuti mupange meet registration deadline mapereka za September, kuti mwina zisasokoneze nkhani ya chisankho imene aliyense pano akuyikamba. Andi mwina lomaliza, mwatsimikizira bwanja Malawi kuti ma operations a bureau ndiwo ima paokha, palibepo political pressure, komanso kuti simudzakhala influenced ndi ena andale polemba pochita kalembera ngati ameneyo? Ndimayang'ana nthawi tangokhala ndi 2 minutes, koma mafunso anu omaliza anu ophweka kwambiri, ndi ankhaso mophweka kwambiri. Choyambirira, data imene mukufunayi ndi data yoti ili public, sitimabisa chilichonse. Tinali ndi ma MP timauzanso chimodzimodzi akhoza kubwera nkuona kuti data ili chonchi tikhoza kupereka. Chifukwa cha nthawi sitipereka district by district pali panopa. Lachiwiri, voter registration mundilole ndisayankhe za voter registration chifukwa ife mbali yathu ndi yakalembera. Komanso kuti bureau ikuchita chani kuonetsetsa kuti sitinaphonye deadline. Tanena kale mene tikuchitira, kalembera mene akuchitira, ziphaso mene tikusindikizira, mene tikugawira. Mukafuna information yambiri mulololedwa kuti tikupatseni. Komanso ndikutsimikiza kuti National Registration Bureau ndi independent bureau, ili pasi pa unduna ona za chitetezo cha mdziko, komanso ndi bungwe limene limayendetsedwa ndi malamulo, ndipo parliament kudzera makomiti osiyanasiyana amakhala kuti yang'anira ntchito zathu kuti tikuyendetsa bwanji. Zikomo kwambiri chifukwa chomvetsera masanano.
Okay, so ndimafuna ndifunse ndinabheka chinjeko wa ku Times. Ndimafuna ndifunse lena kuti kapena nkhani ya marriage certificate. Kuti mwina pali zinyengo zochuluka makamaka maukwati amakhala ambiri chifukwa mwaganiza kuti mwina mudzipeleka ma certificate yo ndinuyo. Mwapanga bwa. Zikomo. Ndimafuna ndifunse kunya wino nanga kwa iwo amene maybe ndi a gay community mukwaganiziranso pamenepa kapena your focus only ikupita kwa anthu amene they are not gay community kapena gay community nawonso mukwaganizira pamenepa? Ndikhoza kuyankha eti zikomo kwambiri tathokoza labheka komanso atimes chifukwa chobwera komanso Transworld ifeyo tu ntchito yakalembera wa ukwati sikuti tangodzuka nkuganiza tikuti kuti pali malamulo National Registration Act ya 2010 imene kunena chonchi tikungokwanitsa malamulo amenewa komanso kwa anthu amitala pali ndondomeko zakalembedwe kameneka tikudziwa kuti inde mitala ilipo pa dziko lapansi koma pali malamulo akalembedwe ndiye anthu onse oyenerera kufikirika kuti ayikepo maganizo awo kuti maukwati amene wazilembedwa bwanji za geizo nazonso titengeraso malamulo kuti akuti chani. Zikomo kwambiri. Muli ololedwa ngati atolankhani kufunsa mafunso onjezera kupatula nthawi imene ikuonetsedwa pa TV pa konde tikulola ndithu kupanga ma interviews kuti mupeze zonse zimene mukuyenera kudziwa kuchokera ku bungwe la NRB. Zikomo kwambiri. Za kupitiliza kufunsa mafunso. One interviews, yes. Panopa tipereka mpata kwa ma one-on-one interviews. Atatoa kumwamba tukuyamikana chifukwa cha nthawi imene tinali nayo imene tamva kuchokera ku bungwe la NRB tikudziwa kuti pali zambiri zimene tamva zofunika ife ya bungwe lona zakalembera mdziko muno la National Registration Bureau. Panali nkhani zambiri kubasi zimene zatuluka pa msonkhano umenewu. Chachikulu ndi kupereka ndithu chithunzithunzi kwa Amalawi kuti kodi ntchito imene yakalembera ikuyenda bwanji kuno kwathu ku Malawi ndi afotokoza ndithu momveka bwino amene ntchito imene yakalembera ikuyendera komanso kuti kodi nkhani yokhuza birth registration kalembera uja wakubadwa komanso death registration kalembera uja wa imfa zikuyenda bwanji kuno kwathu ku Malawi komanso nkhani ina ndithu imene afotokozapo ndi ya kalembera wa maukwati osiyanasiyana. Ntchito imene ndi ntchito imene sanayambe National Registration Bureau imene afotokozera koma maliposa chidwa apa akhala ndithu akuyamba ntchito imeneyi. Ntchito imeneyi pakadali pano akugwira CEO amagwira ndithu nda registrar general koma bwino lino akhala akuyamba ntchito imeneyi kuti nawonso azikhala ndithu akulembetsa nkhani imeneyi ya maukwati. Ndi mkatimu nali ndi mtolankhani wathu John Paul Kayuni amene ndithu akufuna kuti alankhule ndi mlembi ku unduna umene uona za Homeland Security kapati chitetezo cha mdziko kuti atifotokozere zambiri zimene ndithu zakambidwa pa msonkhano umenewu. Ndi mpasire John Paul kuti acheze nawo Mphatso Sambo. Zikomo kwambiri chance tikupitirira kunena kuti bungwe la National Registration Bureau lero anali ndi msonkhano wa atolankhani ndi Mphatso Sambo masana bwino mwafotokozera ndithu mwachimvemvemve mmene mukugwirira ntchito yanu mwina pa makhala kusamvetsetsa pakati pa Malawi kuti bungwe limeneli ntchito yake makamaka ndi chani mwina mutangobwerezanso kuti anthu amvetsetse. Ifeyo bungwe la National Registration Bureau kapena titi NRB ntchito yathu ndikalembera basi kalembera timachita kalembera wa kubadwa mwana amene wabadwa timpatse chiphaso cha kubadwa munthu amene wamwalira tipeke chiphaso cha imfa munthu amene wakwana zaka 16 timpatse chiphaso cha unzika amene wachita ukwati tiapatse chiphaso cha ukwati ndi ntchito yathu. Mwina kukamba za ukwati zikukhala ngati kuti mwina simunayambe ndithu zimenezi ziyamba liti?
ntchito imeneyi chifukwa lamulo linaperekedwa koma ndi ntchito kuti timayenera kuti tikonzekere bwinobwino. Choyambirira kuti anthu azidziwika kuti munthu uyu ndi uyu akwatirana ayenera kuti akhale ndi chiphaso chaunzika. Ndetu choyambirira timafunitsitsa kuti ntchito yopereka ziphaso ikhale kuti afika patsogolo. Pali pano patanena kale kuti Amalawi oposa 15 million akuwerengedwa mu National Population Register mukaundula wathu. Ndeti kudziwa kuti ntchito imene tsopano tikhoza kuyamba. Ndeti pompano takonzekera chilichonse makina athu takonzaso kuti tizichita kalembera ameneyo, koma pali pano pati kufuna tiyeserere chifukwa timakhalanso tikukambirana ndi mabungwe amene akuyendetsa kalembera wa maukwati pali pano ngati amatchalichi amipingo komanso akwa registrar general. Nde pompano tikhala kuti tikuyeserera kenako tikupanga roll out. Pali nkhani ina imene Amalawi ambiri mwina ikukhala ngati kuwasokoneza sakumvetsetsa pa kalembera waunzika ndi kalembera wachisankho. Pali zaka ziwiri zimatchulidwa, zaka 16 anthu akumatha kutenga chiphaso chaunzika, kuchisankho ndi zaka 18. Anthu sakumvetsetsa bwinobwino mene ena akuona ngati akakhala ndi chiphaso chaunzika ndiye kuti akalembetsanso kuti avote. Ayi sizimakhala choncho. Munthu akakhala kuti wakwana zaka 16 malamulo akumulola kuti akhoza kukalembetsa chiphaso chaunzika. Ifeyo chiphaso chaunzika timapereka kwa munthu aliyense kuti akagwiritse ntchito zosiyanasiyana. Mwina ngati mwana wa sukulu akatengera loni, komanso ngati afuna driving license munthu kapena afuna alandire AIP, kamwina pali mabungwe ena akupereka chithandizo chosiyanasiyana mmudzi. Kuti timudziwe m'Malawi bungwe limene limapereka chizindikiro chimenecho ndi NRB. Ndiye ikawana zaka 18 anthu amene aja akafunanso kuti akaonetse kuti ndi Amalawi ndiye kuti akhale kuti alembedwa ndi NRB ndi akhoza kulembetsa kuti akakwanise nawo kuvota. Ndefeyo mutisiyire nkhani ya chisankho tasiyire ene akamene ali malamulo oti amalola kuti ayendetse chisankho Amalawi Electoral Commission. Ife timangolemba munthu wa zaka 16 basi. Maybe very briefly in English, you've mentioned, you've given a detailed account of what you do as NRB, what you have done, what you have achieved this far. Maybe if you could shed more light on the mandate of NRB for Malawians to understand. The mandate for the National Registration Bureau, according to the National Registration Act of 2010, is to manage, implement, coordinate the national registration and the identification system. This is the system that registers all the births to issue birth certificates, that registers all the deaths to issue death certificate, but also we register those who are 16 years and above. These people are eligible to have a national identity card, and we register those to issue a national identity card. We will soon, very soon, we are starting the marriage registration, and it's the same institution that is mandated to register marriages in Malawi. There is another issue with regards to the voting age and also maybe the age at which someone can be issued with the national identity card. This issue confuses a lot of Malawians. People don't understand. Maybe what can you say? Some believe that maybe if they have the national identity card, then they can be registered to vote. The laws are very clear. The laws have separated two different institutions clearly. The National Registration Bureau, the law is on registration, while for election and voting is the Malawi Electoral Commission. Those people who come to National Registration Bureau are registered according to the law and to be issued with the documents as per the law. For example, those who are 16 years old will continue registering them because that's what the law says, and the law will allow those people to be issued with a national identity card. But when they go to the Malawi Electoral Commission, we are very sure they will not be allowed to get registered because the systems are very, very clear. So let's separate these two institutions. Let's separate what the law says, because the laws are made in Parliament and we are just implementing the mandate. Thank you very much, Mr. Sam. Thank you very much, and thanks for coming. Thank you. That's Mr. Mphatso Sambo. He is the Principal Secretary in the Ministry of Homeland Security, responsible for National Registration Bureau, NRB. Let me now hand over to my colleague, Chance Mlozapanda, to continue from there.
Thank you very much. That's our reporter, John Paul Kayuni, and he was talking to the Principal Secretary in the Ministry of Homeland Security, responsible for the National Registration Bureau, Mr. Mphatso Sambo. And this also marks the end of this outside broadcast from here, Golden Peacock Hotel, where the National Registration Bureau is updating Malawians on the registration process in Malawi. Titero ndithu kuti kumaliza kwake kwa msonkhano umene wa olemba nkhani kuchokera kuno Golden Peacock Hotel ndi kumeneku zambiri ndithu tazimva olemba nkhani afunsa mafunso ndikukhulupirira ndithu kuti zina zimene sitimazimvetsa tazimvetsa ndithu kuzera mu msonkhano umene wa atola nkhani. Ntokoze kwambiri anzanga onse amene tinali nawo kuno. Tinali ndi Rogers Khuma, Nakali Manjolo, Fatsani Menyani, Gift Sukusula, Blair Muhone, Yobu Kumwenda, komanso mtola nkhani wathu John Paul Kayuni. Malo mwa anzanga onse, ine ndine Chance Mozabanda. Tipitirize kumvera ndithu zosiyana-siyana pa Zodiac Television komanso pa Zodiac Radio. Si umachedwa kuvota bale kalembesa birth certificate NRB kalembesa national identity kapena death certificate pamene natisiya kuti moyo undi maluwa si umachedwa kuvota bale Malawi watu uyu tsopano anasinta lero lino dziko lindi kaundula olembera nzika za dziko lino kuyambira ana mpaka na akulu ndicholinga choti tikhale ndi ziphaso tizidziwika monga nzika za dziko lino ukafuna kulembetsa za unzika kapena chipaso chakubadwa kapena ena tisiya kuti moyo undi maluwa si umachedwa kuvota bale tikafuna kalembesa birth certificate